Þegar dimma tekur verður allt kolsvart í miðborginni. Það kveikna engin ljós. Hér bæði verið að spara rafmagn og gera Rússum erfiðara fyrir með að sjá hugsanleg skotmörk. Þetta þrúgandi ástand. Í myrkrinu sést lítið annað en útlínur. Nokkrir gestir sitja inn á veitingastað, en annars einu ljósin frá bílum og gemsum. Fólk á ferð notar þá til að sjá eitthvað framfyrir sig. En það samt furðu margir á ferli, í jafnvel þótt flugskeita árás vofi alltaf yfir. Тут у центрі Харкова я не можу, себе почувати у безпеці. Í bjarmanum frá ljósaskilti á leikhúsi bæjarins leika systkin sér á hlaupahjólum á meðan pabbi horfir á. Так, хвилююсь, вони постійно під контролем. Стараємося где-то возле бомбоубежищ грати. Для них з самого початку війни це, знаєте, як у нас, як гра. Тобто взривається, тривога йде, ми спускаємося вниз. Вони знають, хто такий агресор, знають, на жаль, знають, хто такий агресор. На жаль, знають, що таке взриви, що таке тривоги. Но никто не думал, к этому не готовился, и как оно есть, так и есть. Вот так вот и расповедаем. Жизнь продолжается, надо как-то жить. В подвале постоянно не будем жить. Тем более в Харьков много людей возвращается. Мы уже настроены на то, что все будет хорошо.